A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo, dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih mbuo gorngv taux camv nyungc jauv nyei, mv baac mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac. Mbuo mienh nyei hnyouv fai mbuo mienh nyei eix naaic, mbuo hnamv nyei jauv se mv fih hnangv. Mbuo hnamv jienv longx haic aqv, mv baac nziex mienh caux mbuo hnamv nyei mv fih hnangv. Nzunc baav mbuo ganh se mbuo haiz longc liuz yaauc nyei, mbuo hnamv jienv horpc aqv, mv baac mienh haiz mv yaauc mv horpc. Mienh buatc mv yaauc nyei, mienh buatc mv nzueic nyei, mienh haiz mv kuv nyei, mv baac mbuo haiz kuv nyei. Maaih deix mbuo gorngv kuv nyei ga'naaiv, mienh yaac gorngv mv kuv. Deix mienh gorngv nyungc ndie henv haic, tengx duqv zuqc haic, mv baac mienh nyanc, mienh yaac haiz tengx mv zuqc ninh mbuo yaac maaih nyei. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh oix nyei jauv se mv fih hnangv orqc. Aav dangh mbuo gorngv taux mv deix jauv muonc deix, mv baac ih zanc mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac mbuo beiv taux ndau waac diex, mbuo gorngv Zaangc Diex wuov, nor gorngv 上帝 orqc, 帝 fai Zaangc Diex. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo daux gaux mbuo zanc-zanc gorngv taux lungh Zaangc Diex se benx dauh 上帝 nor orqc. Dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc, liuz dangh maanc gorngv orqc. muoz-doic mbuo hiuv nyei gorngv, ziex dauh mienh gorngv fu'jueiv se mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh yungz daaih mv baac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, mbuo mv haih dongh diuc za'eix dorh. Mv haih zorqv hlo nyei wuov dauh hnangv nor dorh liuz horpc nyei, zorqv faix nyei yaac hnangv nor dorh. Faix caux hlo mv fih hnangv, hlo caux faix yaac mv fih hnangv, gorx caux youz yaac mv fih hnangv, dorc caux nziex yaac mv fih hnangv, zeiz nyei saah? Mbuo i hmuangv nyei jauv, hnamv daaih nyei jauv yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic nor, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix nyei. Nzunc baav mbuo haiz horpc haic, longx haic, mv baac mienh buatc mv zeiz. Maaih deix mbuo buatc duqv nyei, hec nyei, mv baac mienh gorngv maiv hec, aqc nyei. Mbuo mienh buatc nyei se mv fih hnangv. Maaih deix mbuo zoux daaih yaac haaix jangx za'gengh horpc nyei lorqc, mv baac mienh buatc se mv zeiz jauv. Hnangv naaic nor, haih cuotv daaih nyei ziex nyungc sic zoux bun mbuo haih maaih waac fai maaih dorngx nzaeng. Naaiv se mbuo mv fih hnangv. Hnangv naaic nor, yie oix nyei jauv yie funx hnangv nor zoux, yie yaac aapv oix bun mienh caux yie hnangv nor zoux naaiv, mienh yaac mv maaih njien-youh weic zuqc ninh mbuo zuqc mbuo aapv ninh mbuo daaih. Liuz hnangv ndau wuov maaih deix ninh mbuo zoux ndau wuov hungh jaa nyei gong lo haaix caux hungh jaa jiu tong jiex mingh jiex daaih, dongh mv deix naaiv nor, ninh mbuo yaac aqc duqv zoux nyei. Nzunc baav se gorngv meih kungx mangc jienv meih zoux duqv horpc nyei jauv zoux, mv baac ganh dauh mienh ninh mbuo maiv oix nor, dangh laaix meih zoux horpc nyei jauv ninh mbuo haih gorngv waac hoic meih, haih gox fienx hoic meih yaac maaih nyei. Weic zuqc mbuo mienh se maiv oix bun mienh caux mbuo caeng-ngaengc. Haaix nyungc jauv da'faanh mienh gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, liuz mbuo mv ko lo nor se mv benx nyungc. Se gorngv mbuo ko lo mbuo gorngv joux laanh nyei waac fai gorngv joux dongh caux mienh maiv nangc doix-diuc nor, mienh ziouc maiv a'hneiv mbuo yaac maaih. Hnangv naaiv maaih deix mienh zoux laangh gox nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih dorngx tov hungh jaa nyei nyaanh tengx ninh mbuo zoux laangz zorc laangz zorc jauv, zorc tengx mienh jiemx mienh tengx ziex nyungc nyei. Ninh mbuo lorz daaih nyei naaic se haaix jangx ndau wuov, maaih deix lorz daaih mv zeiz gorngv za'gengh tengx nzengc, ninh mbuo nzepv deix cuotv daaih liuz aeqv, tengx deix hnangv. Naaiv se zoux bun mbuo juangc guanh, juangc jauv, juangc gong nyei mienh ziouc haih laaix naaiv nzaeng jaax yaac maaih nyei. Hnangv naaic maaih deix mbuo gan janx maaic gong, maaic gong nyei ziangh hoc, mbuo deix pienx ziangh hoc yaac maaih nyei. Se gorngv mbuo gorngv yietc zungv mbuo bau nzengc aqv, mbuo ganh zoux, liuz zoux nzengc yietc nzong aqv, dongh se ndortv zuqc mbu'ziex zinh nor, mbuo laengz longc qaqv nyei zoux. Mv baac se gorngv cingv zuqc benx gong-hnoi, gong-hnoi nor mbuo mienh nzengc-nzengc daav za'eix ngaih, daav za'eix daaih bun mbuo manc-manc mienh gorngv sueih binh sueih nyetv nyei zoux, maiv ei ndau wuov horpc zuqc gaanv nyei ziangh hoc. Mbuo kungx ei mangc jienv ziangh hoc hnangv, mbuo mv tengx mienh huaang, mv tengx mienh gaanv, mv tengx mienh hietv hnyouv nyei zoux longx nyei. Naaiv se haih zoux bun ndau wuov mbuo mienh gorngv waaic gong-daqv fai yiemc zeqv wuov. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc faix fim taux mv deix jauv oc. Weic zuqc mbuo zoux nyei jauv se mv zeiz mienh mangc jienv nyei ziangh hoc zoux hnangv. Mienh mv mangc nyei ziangh hoc, mv baac mbuo hiuv nyei gorngv maaih dauh buatc nyei. Ziouv Tin-Hungh buatc nyei. Meih bingx jienv zoux, meih dorng zuangx zoux, meih ganh yiem fai caux zuangx mienh juangc dorngx yiem. Mv gunv hnangv deix nor yaac baac, Ziouv yietc m'zing mangc jienv meih nyei. Meih mingh haaix, meih biaux mv ndutv ninh nyei m'zing ndiev. Mingh haaix yaac baac, biaux mv ndutv Ziouv nyei m'zing. Weic zuqc Ziouv gorngv, Yie mangc jienv mienh longx mienh nyei zaux-mbiec, yie yaac mangc jienv orqv mienh nyei zaux-mbiec. Liuz nor, mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo gauh zuqc faix fim. Mv maaih mienh yiem, mbuo zuqc mangc Tin-Hungh. Se gorngv maaih mienh yiem, mbuo yaac zuqc mangc Tin-Hungh. Se gorngv meih mangc Tin-Hungh, meih gamh nziex Ziouv nyei mienh nor, maaih mienh yiem caux mv maaih mienh yiem, meih fih hnangv nyei zoux. Mv zuqc bingx jienv. Mv zeiz maaih mienh mbuo ganh nyungc zoux ganh nyungc gorngv. Mv maaih mienh nyei ziangh hoc mbuo ganh nyungc zoux ganh nyungc gorngv. Se gorngv hnangv nor nor, meih hnamv daaih yietc liuz haih bingx duqv mbueiz nyei fai? Bingx mv mbueiz. Weic zuqc maaih norm hnoi mv deix yietc zungv mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac zungv oix mbiaangx yaangh cuotv daaih nzengc mingh. Se gorngv mbuo zoux nyei haih bingx duqv mbueiz ih zanc minc zinh nyei Ziouv, mv baac dongh waac yiem tin-dorngh wuov dauh Ziouv ninh mangc jienv meih, ninh buatc nyei. Liuz taux naaiv norm ziangh hoc meih oix mingh meih haaix norm dorngx? Mbuo zuqc gamh nziex jiex se dongh mv kang. Mv zeiz ih zanc mbuo minc zinh buatc jienv mv kang, weic zuqc naaiv se mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc gamh nziex yaac mangc dongh waac lungh zaangc nyei Ziouv wuov dauh. Hnangv naaic nor, maaih mienh caux mv maaih mienh mbuo fih hnangv nyei. Mv zeiz hnamv jienv mienh cingv gong hnoi mbuo, mbuo mv zuqc tengx mienh huaang, mv zuqc tengx mienh gaanv, sueih jienv zoux. Ziangh hnoi nyei yiem wuov, mienh gorngv zoux maaih nyienh. Nyanc faaux nyanc njiec mv baac zoux mv cuotv haaix nyungc waac. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc daamv zoux, liuz meih hnamv daaih taux ziangh hoc zuqc koi yaangh nyei ziangh hoc, meih hnangv daaih nor zoux aqv. Mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv taux koi yaangh nyei ziangh hoc, taux Ziouv dingc nyei ziangh hoc, taux norm hoc mv zeiz daan mbuo ganh, maaih mienh camv gorx yiem naaiv yietc zungv nyei mienh caux jienv mbuo juangc jienv mangc jienv, haiz jienv, buatc jienv mbuo zoux nyei sic. Norm hoc naaiv za'gengh nyaiv jiex nyei ziangh hoc aqv. Se gorngv mbuo mv faix fim taux mbuo yiem naaiv lungh ndiev zoux nyei jauv. Hnangv naaic nor maaih mv ziepc zuoqv nyei bou zoux nyei gong yaac maaih. Ziepc zuoqv nyei bou zoux nyei gong yaac maaih. Taux ziangh hoc Ziouv oix koi yaangh cuotv nzengc daaih. Ziex nzunc mbuo haiz mbuo kouv, mbuo jangx mbuo ndortv qaqv gauh camv, mbuo haiz jangx mbuo zuqc mienh pienx mbuo gauh camv, gengh zien maiv zeiz. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, mv gunv mienh gorngv benx ga'naaiv-hngongx, mv baac naaic se Ziouv funx longx haic, longc jienv haic nyei jauv. Mv zeiz mbuo ganh hnamv jienv longx haic nyei jauv hnangv, mbuo zuqc funx jienv Ziouv hnamv longx haic nyei jauv, mbuo ei norm dorngx zoux oc. Se gorngv mbuo mangc baamh mienh, mbuo ganh nyungc zoux. Mv baac se gorngv mbuo mangc Tin-Hungh, mbuo aengx ganh nyungc zoux aqv. Mbuo mienh naaic, yiem mbuo mangc haaix dauh zoux ziouv, mangc haaix dauh nyei hmien, mangc jienv haaix dauh zoux, mbuo ziouc ei jienv wuov dauh nyei eix zoux. Dangh mbuo dingh muangx dangh nzung oc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv. Mbuo mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux mbuo hnamv nyei jauv caux Tin-Hungh hnamv nyei jauv se mv fih hnangv. Mbuo mv zuqc zanc-zanc dorh mienh daaih beiv mbuo fai mbuo mingh beiv mienh hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux oc. Se gorngv yie zuqv nyei lui-houx yie haiz zuqv duqv horpc, zuqv jienv kuh yiem, mv baac bun ganh dauh zuqv, ganh dauh yaac zuqv maiv horpc, mv haiz hnangv mbuo haiz wuov nor. Nzunc baav mienh haiz nyei caux mbuo haiz nyei mv fih hnangv. Hnangv nor nor, mbuo mangc mangc gaax mienh oix nyei se haaix nyungc, mv zeiz kungx yie oix. Da'faanh yie gorngv longx, meih daaih zuqc gorngv longx aqv, meih mv dungx gorngv mv longx. Da'faanh yie gorngv mingh, meih daaih zuqc mingh. Mienh gorngv nyei mbuo mv muangx nor, mbuo aqc duqv juangc jauv, aqc duqv juangc gong. Hnangv naaic nor, Ging-Sou se daaih njaaux mbuo sienx nyei mienh gorngv taux gorngv, ndau waac oix zuqc haaix jangx dorh mienh nyei hnyouv daaih fapv jienv mbuo nyei hnyouv hnamv. Se gorngv yie hnamv taux haaix nyungc jauv mv zeiz kungx ei yie ganh nyei eix hnamv, yie zuqc mingh ei ninh hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv fu'jueiv nyei ziangh hoc beiv hnangv ndau waac yie cuotv ga'nyiec fai mingh haaix ndau cuotv wuov naaiv, kov duqv taux biauv daaih, fu'jueiv yiem biauv mangc jienv ninh mbuo nyei dengh dengh jorm, dengh dengh kuh mangc, mv baac mbuo mv mangc norm dorngx. Mbuo mv jangx taux gorngv se gorngv ih zanc yie benx fu'jueiv, yie yiem norm ziangh hoc yie gorngv jienv waac, yie mangc jienv naaiv, mienh daaih taux gorngv yie, yie haiz hnangv deix nor. Mbuo yietv taux daaih mbuo ziouc liemh zeih hnaangx mienh nyei ndaamv-jauv mingh mi'aqv. Hnaangx ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei mv muangx mienh, hnangv mienh gorngv mv muangx dauh mv muangx mbiuic nyei, ziouc gorngv jienv mbuo nyei jauv mingh. Liuz aeqv, ziouc naaic zorqv mienh nyei jauv hnaangx jomc mingh. Mbuo hnangv nor zoux se wuotv mienh se ninh gorngv liemh zeih wuotv hnangv naaic se haih nauv nyei, aqc duqv zoux nyei. Mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Mbuo oix zuqc manc-manc muangx ndaangc liuz mangc gaax, oix zuqc hnangv deix nor zoux. Mv zeiz liemh zeih ei mbuo hnamv daaih horpc zuqc hnangv nor, mv baac zuqc hungh ga'naaiv meih mv hnangv nor zoux, zuqc hungh meih mv hnangv nor gorngv. Nzunc baav mbuo gorngv nyei jauv naaic laaix mienh oix mbuo hnangv ninh mbuo nor, ei ninh mbuo nzengc zoux mbuo, mbuo i bung ziouc naaic maiv horpc doic, mv da'goih daaih yaac maaih nyei oc. Zeiz nyei saah? Nzunc baav yie buatc mv nyungc se hnangv nor zouv kuv horpc zuqc hietv mv nyungc, mv baac wuov dauh gorngv mv horpc zuqc hietv nyungc, horpc zuqc hietv ganh nyungc. Naaiv se benx mienh hiuv caux mbuo hiuv nyei mv fih hnangv. Beiv hnangv maaih deix ndie-miev, daaih dongh wuov diuh ndie, mv dauh hiuv duqv gorngv naaiv se zoux ga'sie fiev ndie, mv baac wuov dauh gorngv naaiv zoux ndau waac ga'sie mbuoqc mun nyei ndie. Maaih dauh aengx gorngv naaiv se zoux jaaiv mun nyei ndie. Aengx maaih dauh gorngv naaiv se zoux ndau waac buoz-zaux hlam nyei ndie. Mbuo mv haih mingh nzaeng, ov, mv zeiz zoux nyungc ndie lorqc, naaiv kungx zoux jaaiv mun ndie hnangv. Weic zuqc meih hiuv nyei caux ninh hiuv nyei mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo hnamv nyei jauv, Ging-Sou gorngv, meih oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Da'faanh meih oix bun mienh caux meih suonc zingh suonc eix nyei gorngv, meih yaac zuqc caux mienh suonc zingh suonc eix nyei gorngv. Mv zeiz hnangv naaic nor, meih yietc joux daaih yie i joux mingh nor, mbuo ziouc maaih lamh nzaeng dorngx. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yie hnamv longx nyei jauv, meih zuqc hnamv longx, weic zuqc ninh mbuo longx nyei jauv caux mbuo longx nyei jauv se mv fih hnangv. Liuz nor mbuo mv haih dorh daaih beiv jienv, beiv duqv nyungc baav nyei mv baac beiv mv nzengc. Mbuo beiv nyei ziangh hoc se oix zuqc zorqv mbuo ganh mingh fapv bieqc mienh nyei hnyouv mingh beiv, se gorngv yie benx ninh, se gorngv yie hnangv ninh nor, mbuo se hnangv deix nor hnamv. Mv zeiz kungx bun mienh hnamv ei mbuo hnangv. Se gorngv mbuo kungx wuotv jienv daaih yietc bung oc, mbuo gorngv taux ndau waac mbuo mienh nyei eix naaic beiv hnangv biaav fai ndiangx. I zungh ndiangx naaic oix zuqc mau diqv dien nyei, meih laih dien nyei, laih dien, mbuo se daaih haih gapv doic haih caengx daaih benx yietc biauv nyei mienh. Mv baac se gorngv maaih diuh mbaang ngaengc nyei ndengc-zaqc nyei yietc dangh yaac mv mau, maaih dauh nongc qaqv ziouc nongc qaqv ziouc, ziouc lauh deix, se gorngv ninh ziouc mv duqv aqv nor, mv nzunc mbuo ziouc haih cuotv domh sic daaih oc. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih njaaux mbuo gorngv, mbuo sienx nyei mienh se oix zuqc longc noic nyei, oix zuqc goux jienv dongh mv deix jauv. Maiv zeiz hnangv naaic nor haih zoux bun mbuo laanh caux laanh ziouc haih nqemh doic nyei. Ih zanc mbuo buatc mienh nzaeng jaax, maaih deix mienh mborqv jaax, maaih deix mienh muoz-doic yietc laanh caux laanh mv horpc, meih mv mangc yie, yie mv mangc meih, yietc laanh yietc norm hmien yiem, se weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv. Meih kungx hnamv jienv hnangv nor longx, mv baac yie buatc mv longx, meih yaac mv muangx yie. Dangh yie gorngv hnangv nor longx, meih yaac buatc mv longx, meih yaac mv muangx yie. Dongh mv deix jauv haih hoic mbuo nzaeng jaax, liuz haih hoic mbuo muoz-doic caeqv doic, hoic wuov mbuo zoux a'nziaauc doic nyei jauv yaac caeqv nqoi nzengc mingh. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, aqc duqv yiem. Mv dungx gorngv mingh caux laangz zaangc mienh, caux mienh camv, caux mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac aqc duqv yiem mv njiec, weic zuqc mbuo ngaengc jiex ndaangc mingh. Liuz kungx wuotv mienh daaih ziouc mbuo hnangv, mbuo mv mingh ziouc mienh. Jiex daaih yie gorngv taux ndau waac, ninh mbuo longc nzaaux sin nyei ga'naaiv, ninh mbuo siang-zauh aqv, mbuo gorngv longc สบู่ wuov. Se gorngv i norm fih-lomh nyei hlo nyei benx siang-ga'naaiv mv gaengh longc jiex nor, meih koi daaih nanv ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv haih gapv doic aqv. Hnangv haaix nanv yaac meih ngaengc yie ngaengc, mv haih gapv mv jienv. Mv baac se gorngv maaih norm faix nyei, mau deix nyei, maaih norm hlo nyei, ngaengc mv dien nyei, mv baac mv ngaengc camv nyei, mau diqv dien nyei, mbuo manc-manc nanv, manc-manc gapv daaih, manc-manc gapv. gunv nzaatv jienv mingh, corc jienv mingh, ninh gunv zoux gunv gitv doic, gunv zoux gunv gitv doic nor, ninh mbuo lauh deix, mbuo longc lauh deix nomv douc liuz nor, ninh za'naaic i norm naaic gapv benx yietc norm hnangv. Liuz aeqv, faix nyei za'naaic haih bieqc taux hlo wuov norm nyei orv gu'nyuoz mingh nor, mbuo longc ndongc haaix lauh yaac baac mbuo mv zeiz, mbuo gaav laaic zoux gorngv faix nyei haih nzengc ndaangc, faix nyei mv nzengc ndaangc oc. Faix nyei caux hlo nyei yietc jauv leih mv go nyei nzengc. Mbuo longc jienv mingh, longc jienv mingh, haaix norm hlo mbuo gauh nomv zuqc haaix norm gauh camv. Liuz ninh mbuo se daaih haih gapv jienv benx yietc norm. Mbuo mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv zorqv mienh hnamv nyei jauv daaih an mbuo nyei hnyouv, mv zorqv mienh nyei eix daaih an mbuo nyei hnyouv nor, zoux bun mbuo kungx gaav laaic zoux yie gauh longx, yie gauh horpc, liuz yie maiv zuqc muangx mienh, mienh oix zuqc muangx yie. Dauh baav mienh zoux guenx zoux taux haaix jangx, se gorngv muangx joux mienh nor, ziouc haaix jangx mengh dauh ndortv nzengc. Muangx dangh mienh nor, ziouc haaix jangx mbuo za'gengh yaac aav yaac mv maaih mengh dauh aqv. Muangx dangh mienh liuz ziouc haaix jangx mbuo naaic hngongx haic nor, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv za'gengh gunv zoux gunv ngaengc, liuz aqc duqv juangc doic nyei. Mbuo juangc biauv nyei mienh gauh oix zuqc faix fim. Ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv se benx ndau waac maiv horpc Ziouv nyei hnyouv. Se gorngv horpc Ziouv nyei eix liuz nor, baamh mienh mbuo daaih mv zuqc gorngv taux, gauh yaac fatv mv horpc aqv. Hnangv naaic nor maaih deix juangc dorngx, juangc laangz, juangc biauv nyei mienh mbuo gauh maaih lamh gorngv dorngx, gauh maaih waac gorngv mienh weic zuqc mbuo buatc taux mienh nyei eix leiz. Liuz nor mbuo gaav laaic zoux mbuo maaih waac gorngv mienh hnangv. Aav dangh pien buix mienh yaac maaih waac gorngv mbuo nyei. Bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh mv dungx kungx hnamv nzaeng jienv yie hnamv nyei jauv gauh longx. Liuz meih yaac mv dungx nzaeng jienv meih hnamv nyei jauv gauh longx. Mbuo zuqc hnamv mangc gaax haaix nyungc se gauh longx jiex. Liuz mienh camv gorngv haaix nyungc longx, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc. Ging-Sou gorngv haaix nyungc mengh dauh longx, haaix nyungc mienh camv buatc horpc zuqc nyei, mbuo oix zuqc dongh hnyouv nyei caux jienv goux longx ninh nyungc mengh dauh. Weic zuqc naaiv nyungc mengh dauh mv zeiz zoux bun mbuo zoux maux, mv baac zoux bun mbuo laanh haih nyiemc mau bun laanh wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo nyiemc mau bun laanh liuz nor, Ziouv nyei fuqv ziouc hec duqv njiec wuov norm dorngx. Se gorngv ngaengc nor, mbuo hnamv haaix norm dorngx ndau ngaengc, haaix norm dorngx la'bieiv ngaengc, wuom aqc duqv saamx bieqc. Mv baac se gorngv ndau mau nyei dorngx, wuom hec duqv saamx bieqc, zuangx ga'naaiv yaac hec duqv cuotv daaih nzueic. Mbuo oix zuqc ginv mangc gaax mbuo se benx ndau wuov ndau ngaengc nyei wuov fai ndau mau nyei wuov fai, benx zuqc ndau longx fai benx zuqc waac jauv haaix jangx mienh caaiv mingh caaiv daaih gorngv ngaengc gorngv butv beih mi'aqv, fai benx zuqc la'bieiv-zorng daaih mv duqv gorngv taux, wetv mv duqv yietc dangh, wetv mv taux, wetv mv bieqc, fai benx zuqc waac njimv lomc, benx zuqc haaix nyungc ga'naaiv, liuz mbuo ziouc oix cuotv wuov nyungc ga'naaiv nyei biouv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Hnangv nor mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv liuz, tov Ziouv yaac ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaac, maiv gunv naaiv ndau, haaix norm deic-bung yaac maaih nzoih. Maaih deix mienh muoz maaih hiuv Tin-Hungh, maaih deix se hiuv duqv nyei, corc maiv oix goiv hnyouv daaih sienx. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix, haaix liuz kuv fienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie baaux jienv naaiv diuh nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh haih hnyouv yietc liuz nyei maengc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh zien nyei, yiem buo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maiv maaih caax, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor longc nzoih sienx oc. Taux hnoi za'gengh duqv njoux, yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maiv maaih camv, maiv gunv yiem haaix guoqv oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh youh en, haiz liuz nor lomh nzoih sienx oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.